Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ miˬ ha pa 1 nyi, shiˉ peuˍ 1 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 10, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 10. Ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 70 hk'awꞈ ceh tiˉ hpehꞈ leh, chehˇ sha puiˉ ve chaw k'o, 80 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ceh tiˉ yuˬ laˬ piˇ leh, maˇ maw maw ngaˬ hui suh k'ai mehˉ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ le. Leslie Weatherhead meh ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ leh naˍ riˍ awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, 70 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ aˬ laˬ hk'e shehˍ k'aw keu 11 naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ tehꞈ yawˇ chi hk'e te shawˍ ve. Chi pa taw 15 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ 25 miˬ niꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. 20 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ 11 naˍ riˍ 34 miˬ niꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. 25 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ 42 miˬ niꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, 35 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ liꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ leh 8 miˬ niꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. 45 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ leh 16 miˬ niꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. 50 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 6 naˍ riˍ 25 miˬ niꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. 55 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 7 naˍ riˍ 34 miˬ niꞈ hpehꞈ leh, 60 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ 42 miˬ niꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 65 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ 50 miˬ niꞈ, 9 naˍ riˍ 50 miˬ niꞈ gaˬ peuˬ. 70 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ gaˬ peuˬ tehꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ leh yawˇ zuhꞈ-e tuˬ ve, yawˇ leh tuˬ ve, yawˇ jehˇ-e tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ chi hk'e te shawˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh k'awꞈ shawˍ nyi. Ngaˬ hui ngaˬ awˬ to kaꞈ 52 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ lawˬ. Maˇ maw maw g'a zuhꞈ tuˬ ve, maˇ maw maw g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve lawˬ tehꞈ, chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw paw la ve awˬ yanˇ teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ-e tuˬ ve, maˇ heˆ k'o leh tuˬ ve, maˇ heˆ k'o suh-e tuˬ ve, hpawˇ lo k'ai chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shaꞈ 80 hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, a shu kaꞈ hk'a caˆ-e k'oˆ cheˇ maˇ g'a. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ g'a leh k'ai ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ shawˍ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ gaˬ k'o, 11 naˍ riˍ gaˬ htaˇ zuhꞈ-e ve cawˬ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a 1 naꞈ kaꞈ zuhꞈ-e ve yoˬ le. Tawˇ paˉ k'o, 7 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e ve awˬ yanˇ zuhꞈ-e ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o le, 8 naˍ riˍ zuhꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ le, 50 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai leh zuhꞈ-e ve hk'e le leh k'ai ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve lehˬ, 70 hk'awꞈ yoˬ ceˇ. Chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aw leh, naˬ ve, mawˇ ve, suh ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ ve hk'a biˇ hkawꞈ hawˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, leh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ pon, bawˆ daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ tehꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o yawˇ zuhꞈ-e tuˬ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o yawˇ suh-e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi suh suh tuˬ law dawˇ leh laꞈ pehˉ pehˉ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ hk'awꞈ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ gaˬ-oˬ le tehꞈ ngaˬ hui na nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te gu taˍ hehˉ taˍ-oˬ le k'oˆ ve, nawˬ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e te gu hehˉ taˍ-oˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ-e tuˬ awˬ pon nawˬ veuꞈ k'aˇ g'a peꞈ ve, iˉ kaˆ g'a tsuhˇ ve le, taˇ vaˇ taˇ vaˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ veuꞈ leh iˉ kaˆ hehˉ leh zuhꞈ-e tuˬ awˬ pon lawˬ-a ve hk'e le ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon hk'a leh gu law taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ awˬ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'aˬ ve teˇ taw lo g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ hk'aˬ hui gaˬ-oˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le k'o, hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ htaꞈ cuˇ leh gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˉ 17, Chiˇ mvuh liꞈ 34 awˬ tawehˉ 18 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh hkoˇ k'ai ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˇ chiˇ baˬ ceˇ. Broken heart k'oˆ ve le, ကျိုးပဲ့သော၊ ကျိုးပဲ့သော နှလုံးသား. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ leh dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve te yaꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ pon jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh mehˍ hpiˇ tuˉ pui pa htaꞈ veuꞈ deh leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma peꞈ hkoˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ chiˇ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a kaꞈ, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaꞈ kuiˬ awˬ pon yawˇ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ, a shaꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ pon mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve nyi ma shiˍ hkoˇ k'ai peuˬ-oˬ. Awˬ piˍ piˍ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai peuˬ k'oˆ gaˇ ve, teˇ naˆ cawˬ ve nyi ma maˇ hpehꞈ-o, luˬ k'ai-o tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, g'aˇ uiˍ ve, shaˉ taˆ ve, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chi hk'a peu-eˬ chi hkoˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ oˉ k'oˍ hpu la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ kaꞈ hpu tuˬ kehˬ tuˬ, nyi ma hpu kehˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ shaˍ gaˬ la k'o shaˍ ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'ehꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui mawˇ jeˬ pa taw, cuˇ yiˍ pa taw, aˉ yanˇ pa taw, kanˇ paˆ pa taw, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ chi ngaˬ te g'a k'oˆ ve nyi ma chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ htaꞈ veuꞈ deh leh zuhꞈ muiˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi g'aˬ teˇ g'aˬ mvuhˇ nyi tawˆ la leh sha g'uˇ gaˬ leh mvuhˇ nyi sha g'uˇ suhˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ chi hk'e te k'ai chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve nyi ma, dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te gaˇ ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ co e ma ca g'aꞈ laˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca leh g'aꞈ leh g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a yehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ piˇ taˍ-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ shaˍ mawˇ la leh shaˍ ngaˬ hui mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˆ daꞈ e tuˬ awˬ pon haˆ haˆ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ suh la paˇ neˇ ve awˬ htaˇ k'aw ca ve maw jaˇ, k'aw pe ve k'oˆ ve maw jaˇ, haˆ haˆ suh e maˇ g'a ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o yawˇ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ venˇbaˆ maˇ ponˬ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh paw ve sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. zuhꞈ mehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ mehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ shaˍ cawˬ maˇ k'o shaˍ, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ shinˉ hiˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ a shu veh daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, nyi ma haˍ g'awˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi pa taw, paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui peuˬ a laˇ k'o, yawˇ hui mawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh a lawˬ. Shaˍ hteꞈ lonˉ Bill Gates hui hk'e ve, Mark Zuckerberg hui hk'e ve, awˬ kaˍ awˬ nu meh bvuhˬ ve Jeff Bezos hui hk'e ve teˇ hpaˍ taˍ leh Elon Musk hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ hui paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui peuˬ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tanˇ piˇ aˉ ve yoˬ. Awˬ shinˉ teh aˉ ve maˇ heˆ. Loˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ tuˬ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo foundation htaꞈ teh ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ luˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a zuhꞈ muiˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ taˍ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ, loˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui tanˇ piˇ ve k'o, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve naˍ riˍ awˬ yanˇ chi zuhꞈ muiˉ g'a k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ g'aˬ neˇ la k'o g'a, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha chehˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi po teˇ nyi ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ teˇ nyi le na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve tehꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ la ve kanˉ te kuiˬ awˬ maˇ k'ai g'a leh aˉ hk'aw ceh chehˇ ve teˇ hpaˍ, bon hkawˇ htaꞈ na leh nyi ma sha chehˇ ve, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ ve, nyi ma sha tuˬ ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, awˬ baˬ lo cawˬ ve yehˬ pa taw maˇ heˆ, ti mi pa taw maˇ heˆ, mawˇ jeˬ pa taw maˇ heˆ, hpu shi pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ chehˇ a ve pa taw, teˇ nyi le bon hkawˇ g'a na ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ ce keu tawˇ keu taˍ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, a shu yawˇ zuhꞈ muiˉ g'a k'ai tuˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ peuˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ gu law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo nawˬ k'ai leh awˬ chawˇ ca te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hkoˇ yawˇ k'ai ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kuˬ leh bon chiˇ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ chi yawˇ hui geh kaꞈ loꞈ e leh nyiˇ pun k'awꞈ maˇ la ve, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ k'o, g'aˬ pehˬ piˇ k'o g'aˬ maˇ la ve, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˬ shu htaꞈ g'aˬ pehˬ piˇ k'o g'aˬ i k'ai ve, yawˇ k'ai ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ tuˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ tuˬ, chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon k'o, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw htaꞈ kaꞈ nyi ma k'aw tuˬ loˍ ve, teˇ hk'aˆ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma k'aw leh haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ taˍ k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi haˉ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma pyawˬ le. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu law taˍ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a nyi sheˍ. A shaꞈ 70 leh awˬ hk'oˆ lo gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ, shehˍ k'aw hkui 11 naˍ riˍ awˬ leuˉ k'ai-oˬ ve pa taw, kanˉ te yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Zuhꞈ tuˬ ve jehˇ tuˬ ve htaꞈ g'a law-a tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, a shaꞈ 50 leh awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ mawˇ la ve hk'e awˬ meuˇ awˬ meuˇ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te k'o, awˬ leh meuˇ meuˇ k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ la leh zuhꞈ muiˉ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi gaˇ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ ha lehˬ-oˬ. Zuhꞈ-e tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ shawˍ a nyi leh, hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ ve le. Awˬ g'euˆ cawˬ ve taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ taˉ-oˬ k'oˆ leh, yehˬ shehˍ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ chaꞈ awˬ chiˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, nyi ma peꞈ hkoˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh gu taˍ hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a ve g'a teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo tanˇ piˇ-a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ to peu bon hkawˇ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi shawˍ nyi leh nyi ma hk'aw ce keu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ve laꞈ sheh htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve naˍ liꞈ yawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ le tehꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi-a leh, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ laˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, nawˇ la ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve lehˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ yawˇ cawˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ naˍ riˍ awˬ yanˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˬ te g'aˬ k'o a shaꞈ uiˍ la ve hk'e le, g'aˬ te g'aˬ k'o mvuhˇ htiˇ la ve te taˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ-e ve zuhꞈ-e ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-e tuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ hpanˍ veu laˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'aˬ ma cawˬ sheˍ le k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ naˍ riˍ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hawꞈ jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve htawˇ kaꞈ, haw ve chiˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi awˬ pon gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te peuˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve leh dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve k'o, duˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ teh taˉ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, shu ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ la leh ponˬ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, uiˍ la daꞈ la tuˬ coˇ caˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ aˬ poˍ a pi loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve vaˇ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw te chehˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ga laˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu doˬ kuiˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le tawˍ daꞈ leh, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon leh, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a ca ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaˇ yuˬ sheˍ, Jawˇmawˇ nawˬ awˬ tiˉ yehˬ sheˍ, ngaˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, dawˇ hpawˇ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ htaꞈ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ nawˬ bon ceh tiˉ, nawˬ ha hpehꞈ ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ. Ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ. Nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ htaꞈ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ceh, nawˬ htaꞈ ceh chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ tawˇ yaw, ngaˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htawˇ, ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ htaꞈ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ htaꞈ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ.